Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe. Molweni, sizawufunda indumiso yama-33 namhlanje sisomeleza ngevesi ye-12. Ithi, sinoyolo isizwe esithixo ungundikhoyo, eso asinyule saba ngabantu bakhe. Asiseveni ngesiNgesi. NIV ithi blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance. South Africa, masamkeleni uYesu. Masamkeleni uYesu. Uyozasihlangula kuzo zonke lezixaki esijongene nazo. Lelizwe leSouth Africa eli, masamkeleni uYesu azosikhupha kwi-xenophobia, ekuzondeni amanye amazwe, azosikhupha kwi-violence, kubundlobongela, azosikhupha kwi-hatred, kwinzondo yokuzonda abanye abantu. Uzosikhupha uYesu kuzo zonke ezo ngxaki esenazo, kwi-bondage ye-xenophobia, bondage ye-hatred, bondage ne-violence. South Africa uzasikhupha uYesu. Masimamkeleni, masichekeni uThixo phambi, masibuyeleni kuye, masibuyeleni kuye. Afrika, masibuyeleni kuye. Ayikho kaloku lena yogxotha abantwana bakokwenu. Abantwana bakuthi apha zii-sisters zethu nee-brothers zethu ezi, ezi sizigxothayo. Yonke le nto eyenzekayo nje. Arise, O God, and let all your enemies be scattered. Psalm 68 verse 1. Arise. Sifuna uYesu yonke le nto. Give no peace, Lord, to the wicked. Le is spiritual battle. Give no peace, as you have promised in Isaiah 48 verse 22. But I will give no peace to the wicked ones. That is our prayer. Asinawujongana nento enjena kaloku, sithule. Inkosi kakhulu. Siqhuba namhlanje sithetha nge-humility. Sisagqibezela ndithi ngoku inyanga seyizawuphela. Kukho ilizwi esinalo kwi-humility. Andithi umxholo wethu ukuzithoba kule nyanga. Siyakhumbula siyakhumbula kule nyanga besenokulo mxholo wethu wokuzithoba. Kule nyanga besithetha ngokuzithoba. uYesu besifundisa ngokuzithoba. Namhlanje ke kufuneka ke ngoku sifumane elo lizwi, kuba uthini umaxhoba ayakhawuleza kuthi ngokuzithoba. Ngoba inyanga seyizawuphela ngoku, sesizawungena kuphi? Sesizawungena komnye umxholo. Uyasithanda kaloku umaxhoba ayakhawuleza, ufuna usifundisa. Zininzi izinto afuna usifundisa zona. Ethi verse 4, ethi humility is the fear of the Lord. Its wages are riches and honor and love and life. Which one will get changed? I guess let's close by 18 is close. Verse 4. Proverbs 22 verse 4. Ethi ukuba uyazithoba umhlonela undikhoyo, uya kuxhamla ubutyebi, isidima nobume.
Uyabona izinto esizifuna kangaka, ubutyebi obu sibufuna kangaka, ayikho into kaloku esiyifunayo ukudlula ubutyebi thina, especially kwi-end times. Thina into esiyijongileyo ubutyebi. Heyi, siyakufuna ubutyebi. Into nayo ke ngoku siphoswa into encane yokuthi obu butyebi sizabufumana ngantoni, ngoba sizithobe kuYehova. Behamba humility, sizakufumana bonke obu butyebi esibufuna kangaka, eside siyokufuna nakwezi ndawo ezi-wrong. South Africa masibuyeleni kuThixo, uye sizithobe kuye, sizawufumana ubutyebi. Ithi sizawufumana ubutyebi xa sihlonela uYehova, sizithoba kuye, simhlonela undikhoyo, sawufumana ubutyebi, sawufumana nesidima sawufumana nesidima esiyeke sibe siphekuzwa imimoya, siphekuzwa sibe sisonda abantu, sibe siselwa sodwa, saba nesidima, sibe dignified. Sibuyeleni kumaxhoba ayakhawuleza, lelizwi lenkuthazo eyoba zonke ezi zinto esizifunayo sizazifumana phi? Ukuzithoba, sibekeni uThixo phambili. Sike sathetha kwi-humility, sike sathetha ngonyana wolahleko kuLuke 15. Siyakhumbula wazithoba, wazinceda, wazibona sesitya nehagu, wathi yho, singathi portion, umntana wajika, wazithoba, wabuyela kokwabo. Kodwa ke masijonge ke namhlanje, masijonge unyana omdala. Unyana omdala wazi njani? Was proud, wayenepride kaloku, umve apho kanye xa esithi uyambona, uthi uyakhalaza phaya kwi-verse 30, uthi umdala ndihlele nawe apha, uthi kodwa uthe akufika lo nyana wakho, yabona ukuthi semenzi akasafuni nokuthi ibrother yam, sedisowuna kwa ubrother wakhe, thetha notata kuRuth nokwaRuth, uthi kudala ndihleli nawe apha. Ndithi into yokuthi nje nawe ukhange undenzele nto, kodwa ubehleli emzini katata wesitya yonke into katatakhe. Atyuze utata ke ngokube proud lomdala. Asikeni uba proud, soloko sakhomba, sasoloko sakhomba. Xa soloko sikhomba, soloko singena-peace kuma-families wethu. Pride leyo. Ingathi thina singcono kakhulu. Wayebona ngathi ungcono kakhulu kunalo mfana omncane we-prodigal son, kanti ngoyena uThixo umthandayo. Uthanda abantwana abazithobayo uYehova. Yiyo le nto ebaliselwayo. It's a teaching yokuthi masizithobe. Ngango ngosesithi nje unyana wakho, xa ufika lo nyana wakho, uyamxelela elona thakane elona thole elityetyisiweyo, ukhalela ithole elityetyisiweyo elinye nje. Proud, akasafuni nokungena endlini ukuthi makaselebreyithe nabanye. Kwaloo nto yokuthi nje ahambe ebiza one of the servants, wayengenambeko, kanti wayevele wazithini, wajoyina igroup, kwamnandi befikelwe ngumfo wabo. Ndimthanda ke ngoku utata ukuthi wena ukhalela into ezincinci, ethi yonke le zinto zakho, everything yam izawuba yakho. So ukhalela into ezincinci, heyi, izinto ezibonwayo, jonga kakhulu izinto ezibonwayo thina, into zomhlaba,
size sizithanda kakhulu. Thixo makasikhulule kuzo, makasikhulule kwizinto. Asisho ukuthi njena afanelanga zibe khona, kodwa makasikhulule inhliziyo zethu zingabi kuzo. Wayejonge izinto, ayikhalela igusha nje yona, olitholele yona ngomandana wayexhelile. Khalela lo ntata kwathi sithathe zonke zaba zezakho zonke. Indlu le yonke izaba yakho, nemfuyo yonke into izaba yakho. Athi uvuyela umfowenu, vuyela umfowenu obelahlekile wafunyanwa. Awuvuyeli, awuvuyeli umntaka mamakho, utatakho. Sibuzifundisa ukuthi njena kuma-families, soloko sizidibanisele, sizidibanise nge-humility, nokuzithoba, nokumamela omnye umuntu ukuthi sithini isitori sakhe before simjaje. Siyive kakuhle inkcukacha le ihamba kanjani, ngoba lona akakhange ambuze nombuzo. Kufanele umdala akambuzanga nombuzo into ukuthi yintweni embuyisile. Yayibona loo nto ebemele into ukuthi ukhe wayiva wammamela kakuhle. Apho bezawutsho umntana ukuthi heyi, imali eyaphela phaa. Xa seyiphelile imali ndacetheka kakubi, sendibona sityane apho. Bezawuba nosizo, lusizo yona lo. Bengenasizo lona eyokuthi ubethekile. Ngangakhange ave nomva isitori sakhe ukuthi sithini. Zimfundiso ke zonke lezi. iBhayibhile isithi yethu teach us into ezininzi. Asifuni usilahleka endleleni, asiye eBhayibhileni sive ukuthi iBhayibhile ithini na. Ngenyanga besifunda nge-humility, ukuzithoba nokuthobeka. Thobeko, respect. Yazibona zonke ezo bezibalulekile ukuthi sive ngazo. Sizokwenzela ukuthi sithi xa sidibana nazo, ii-test zakhona sizipase with flying colours, ngoba siyayazi iBhayibhile ibithini. Ethi xa ivela i-test yokuzithoba uyipase, uzithobe nalapho ubungafanelanga uzithobe.